Pamiarsa, kasus COVID-19 Bali kauningin maweweh ring tanggal 16 November sane lintang. Selanturnyané wilangan pasien séda taler kauningin sayan maweweh. Panglimbakan wilangan pasien séda COVID-19 kauningin maweweh. Selanturnyané wénten 194 diri sané keni COVID-19. Dadosnyané katah wilangan kasus COVID-19 Bali langkungan 170.000-an diri. Pinih akéh rauh saking Badung antuk 49 diri, Denpasar wénten 46 diri, Tabanan 19 diri, Gianyar 18 diri, Klungkung 16 diri, Karangasem miwah Buleleng suang-suang 10 diri, Bangli sia diri miwah Jembrana wantah pitung diri. Asapunika taler, pasien séda maweweh tigang diri, inggih punika rauh saking Klungkung, Buleleng miwah Denpasar. Lianan punika, indik pasien kénak kauningin nglangkungin wilangan kasus harian, maweweh 85 diri. Sané rauh saking Denpasar antuk 32 diri, Badung 15 diri, Gianyar 12 diri, Klungkung sia diri, Tabanan pitung diri, Karangasem nem diri, Jembrana saha Buleleng suang-suang kalih diri. Wantah Bangli sané wénten ngawewehin wilangan pasien kénak. Indik kasus aktif wénten 1.599 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.